Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, mga residentes kang Barangay Concepcion Pequeña, siyudad kang Naga, napektado kang paglangkaw kang tubig baha, pinag-rescue. MDR remo kan Magaraw, Camarines Sur, higot ang pagbantay sa peligro nin pagbabaha. Drug den sa San Jose, Camarines Sur, sinakyada, 4 na persona arestado kan PDEA. JPIA Film Festival sa Naga College Foundation naging matrayumpo. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Siring kan mga nainot na pagbabaha sa Barangay Concepcion Pequeña, siyudad ning Naga. Nagkapil ang residentes ang naghaga din ayuda sa barangay para sila madara sa evacuation center. Aramon taban ng kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Lunad kan patrol vehicle kan Barangay Concepcion Pequeña, siyudad kang Naga, kaibahan ng GNN TV48 Naga News Team. Dinumanan kang grupo ni Punong Barangay Jewelyn Rigmalos ang mga residentes kang Ocampo Street, Zone 4A na naghahaga din tabang na may rescue sinda asin madara sa evacuation center, ang Concepcion National High School. Ang harungkan mga naghahaga din tabang ang harini sa creek na nag-apaw ng tubig na uminabot na sa saindang mga istaran. Maski hararom ang tubig baha, pinaglaog ini kan mga barangay personnel. Ang barangay health worker na si Miss Labreyas ang kabali sa nag-aasikaso kang kamugtakan kan mga maibakwar na residentes para matawanin hidalian na ayuda. Ang na-rescue na mga residentes ang nahitudman tulos sa Concepcion Pequeña National High School bilang evacuation center. Bali po ang ginigibo sa muya sa igdi sa Barangay Concepcion Pequeña. Inot na po si Barangay Captain Mi, naglibot na, may pa po nag-aanonsyo na kung kaipuan po mag-evacuate, mag-evacuate na. Tapos po ngunya may na-rescue po kita, may na-evacuate po kami, pasirin po ang evacuation center po digdi sa high school. Ngunyan po, pag na-evacuate na po sinda, ililista mi po kung siya may senior, PWD, bados, mga aki po, bibilangon mi po yan. Pag nakuha mi po ang lista kayan, automatic po si DSWD pong naka-assign, isasabit po ang pangaran para po makakuha ang ayuda para po sa inda, para po igwan ng pansapna or pagkakan po ni Dangunya na aldaw. Bago man maghali sa zona na pinagdumanan kang grupo, liwat nagpatanid si Punong Barangay Rigmalos sa sayong mga kabarangay, ngunya na igwanin raot nin panahon. Sa liwat po, nagpapaabiso kami duman sa mga magurang na ang mga aki, dahil po para luwasan sa arong, dahil po pagsugod para magbakal sa tindahan. Ano po, kaya baka ringgaw yan sa mga baha na parte kang katong lugar. Pag-iringat po kita ka, boss. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, inako ni Punong Barangay Jewelyn Rigmalos kan Barangay Concepcion Pequeña, siyudad ning Naga, na bakong makaugma ang reaksyon kang sa iyang mga kabarangay na natutuod na sana kan sitwasyon kada magkakaigwanin pagbabaha asing kaipuhan mag-ebakwar. Aram naman subuot kan lokal na gobyerno kang Naga ang sa inang problema asin dakulang tarayumpo subuot kan sa iyang liderato kung masusolusyonan ang nasabing problema. Okay naman sa inda na kumusta na tuod na araw talaga yan. Pero dahil man ako bilang kapitan, dahil man ako ugma kaya na sasabihin na sa kung natutuod na lang kami kap. Pero parang po mayor kung gura no kami mag-ulay manungod sa baha. Sabi ko nga big accomplishment ko bilang kapitan kung ining baha na sa Concepcion nga, mag-ibang may paagi na marisolbera. Padagos pa sa mga bareta, kinumpirmar ni Mr. Ernesto Ilcamil, Pamayocan City Disaster Risk Reduction and Management Council, na mayo sindang nakuko ang dato sa sukol kan tubig gikan sa water level sensor na yaon sa syudad ning Naga. Sa paagi kang water level sensor, tulo subot nilang nadideterminar ang sitwasyon sa syudad. Plano man ni Ilcamil na ipaabot ini sa Office of the Civil Defense. Medyo kami ngunyan medyo blind kami sa monitoring sa water level sensors saka sa rain gauge. Pero zero si reading me. Baka ngunyan may naka-online naman ng OCD dahil si Operation Center ng region na-online naman. May ito po sa Zoom. Kaya naman yung report. Baka ba ipaabot ni kunta maraman mi kunta zero si medyo nataraka kami kato dahil yun lang to, maski dahil kayo mag-lose, pag mailing mo ito,
maano lang. Kaya nag-asa kami kay Mike Padua. Padagos pa sa mga bareta, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Magaraw Camarines Sur higot na minomonitor ang posibleng pagbabaha sa poblasyon huli kang sigidong pag-uuran. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kan magdamlag na pag-uran dara kang bagyong si Amang, nagresulta ini kang pag-apaw kang tubig sa tinampo na sakop kang Banwaanin Magaraw, Camarines Sur. Resulta subot ini kang pagdalihig kang tubig hali sa kalangkawan na parte kang lugar na nakapalibot sa nasabing Banwaan. Sa meeting kasubagong aga kang Magaraw MDRRMO, pinapasiguro sana nakaalerto ang mga barangay sa posibleng paglangkaw pa kang tubig baha o rugnakan mga barangay na yaon sa poblasyon. Actually po ini sa populasyon, ini San Juan. Although populasyon ini, pag nag-uran, pag nagbaba na po itong hali ng Pakul, San Felipe, hali duman sa may Cookville na ito, binabaha po ining San Juan na ini Permi, ining sintro. Tapos ining Riverside na barangays na po. Abot po yan duman sa may Kasuray. Ang po ngunyan, ang coastal ta is medyo minimal pang tubig. So ang coastal talagod po ngunyan ang mayo ng tubig. Ining sentro po ang may medyo critical sa baha. Sa ngunyan, may paman evacuees na nairehistro ang LGU Magaraw. Kada bes na arog ka ng sitwasyon, aram na subot ka mga residentes ang sadang gigibuhon. Urog na ang dudumana ng mga evacuation centers. Ang Banwaaning Magaraw, lalo na Ginsing Barangay, aware naman sila kung saan ang actually mo na siya i-guide gumasain. Kasi pag nahiling lang ng automatic na critical ng tubig, sinda na mismo po ang duduman sa evacuation centers na nakadesignate po sa inyo talaga evacuation center. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man kan MDRRMO kan Magaraw Camarines Sur na preparado ang mga designadong evacuation centers na dadagusan kan mga residentes hali sa 15 barangay kung kinakaipuhan, kabali digdi ang mga eskwelahan. 15 barangay po ang designated ng evacuation center, including po itong mga schools na pigagamit na evacuation center. Padagos pa sa mga bareta, tulos na pinag-alerto ni Police Brigadier General Wistrimundo Cubinque, PNP Regional Director kan Bicol, ang Reactionary Standby Support Force and Search and Rescue Team kan PNP para gamiton ngunya na may kalamidad na nag-aagi sa rehiyon. Sinugo man kan General ang gabos na unit commanders na makipag-koordinar na sa mga lokal na gobyerno para magtabang na maging zero casualty ang pag-agi ni Bagyong Amang sa rehiyon. Sa pagbabalik kang news break, drug den sa Banwaanin San Jose, Camarines Sur, sinakyada kan PDEA, 4 na persona arestado. Yan asing iba pang mga bareta sa pagduwalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras
oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, daina dagos ang nakatalaan na pagbisita sa probinsya kan Camarines Sur ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella. The third ngunya na aldaw asin sa aga para sa gigibo na pagdistribuer nin land titles sa mga agrarian reform beneficiaries asin gigibo na turnover ceremony kan 10 farm to market roads sa Albay asin Camarines Sur na nagkakantidad 318 million pesos. Inihuli kan padagos na maraot na kamugtakan kan panahon na darakan bagyong si Amang. Sa satuyang police report, drug den sa banwaanin San Jose Camarines Sur, sinakyada kan Philippine Drug Enforcement Agency, 4 na persona kabali ang sarong minor de edad arestado. Aramon taman ng kompletong details kayan sa report ni Jerome Breeze. Mismo nga alkalde na kan banwaanin San Jose Camarines Sur ang nag-serving mandatory witness matapos ang pagkakadakop kanapat na individual, mantang nakatulag ang saro sa mga kaibahan kini. Matapos sa nangyaring drug bypass operation sa sarong drug den sa Barangay Catalutuan, San Jose. Alas 6 kaso banggi sa pangirot ka na Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur, katabang ang San Jose Municipal Police Station. Sigon kay Agent Maverick kan PDEA, nagluluwas na nabakalanin illegal na droga ang mga suspect na sinda Jan Anthony Navea, 35 anyos, residente kan Panday Goa. Kaibahan ang kalibin partner kani na si Mariette Ann Grace Fernandez. Giovanni Butak, 47 anyos, asin saro nga minor de edad na lalaki. Mantang nakadulagban ang saro sa mga kaibahan kaini na si Perfecto Formalejo II. Na-recover sa mga inian nasa 7 plastic sachet na may ilaw din pinagtutubudan sa bu. Naigwang kantidad din 122,000 pesos. Magkakaparang drug paraphernalias asin sarong caliber 45 na badil na may 13 bala. Inabot subot nin alas 12 nin matangaan pag-imbentaryo. Ninhuli sa kadakulan kan mga used foil asin na paraphernalias na nakuha sa nasabing lugar. Combined efforts ini kang kapulisan sa tuyong PDEA at kasabanggi po kaibahan pa ang Tigaon MPS, ang Provincial Intelligence Units, at ang San Jose MPS. Subsequently po, habang yaw sa tuyong postal buyer sa lugar, napag-araman ta po na inipanan po, inigibo pa ng drug den. Pag-inventaryo kang mga paraphernalia, inabot kami ng alas 12. Saka sobrang kadakulan kang mga use na oil, yung mga pinaggaramitan ng mga itong sachet, rayaw lang naman din, hindi tigarapon. Si Mayor Gerald Peña, labi manan pa salamat sa PDEA asin na Philippine National Police sa pagkakabungkag kan drug den asin pagkakaresto kan mga drug personality. Una-una po, papasalamat po tayo sa dedikasyon ng tropa natin na
PDEA. Hindi ho biro ang trabaho nila, pati yung PNP, pati na yung mga kasama sa media para lang mapag-isa natin yung ating mga effort para malinis natin ang bayan natin sa mga katulad ng ganitong illegal na mga gawain. So, Sa ngunya na sa kustodiya na inikan na mga otoridad ang nasambitan ng suspect asin natubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165, one comprehensive dangerous drug sa GOB 2002, asin RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition act. Para sa GNTV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, imbis na mag-apon sa nanin basura ang sarong lalaki, nakipagtransaksyon na subuot ininin illegal na droga sa sarong nagsagin-sagin na pulis na mabakal nin droga. Nagbubuelta kayan si Jerome Breeze. Dakop kan mga kapulisan sa Naga ang sarong Padre di Pamilya na nasugo sa nakutang mag-aponin basura. Alagad nakipag-transaksyon sa illegal na droga sa pusher buyer na pulis na nagresulta kan sa iyang pagkakaaresto. Alas 8:30 kaso banggi sa Barangay Abella, Naga City. Ang suspect na si Russell Rakadag, 50 anyos, ang nabakalanin kantidad 3,000 pesos na illegal na droga. Alagad na-recover pa sa iya ang 4 na piraso nga plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu. Kaya kabilugan na 16,320 pesos ang na-recover na illegal na droga sa nasabing suspect. Nasa kustodiya na iningunyan ka na Philippine National Police Naga asin na sasangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on comprehensive dangerous drugs sa GOB 2002. Para sa GNTV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, Police Station Number 4 kang Naga City Police Office may paglilinaw sa nangyaring prambol sa parking area kang Inarihan River sa Barangay Carolina, Siyudad ning Naga kang nakalis na Domingo. May follow-up report si Jerome Breeze. Pigklaro ngunyan kan Philippine National Police Station Number 4 Naga City Police Office na day kabali ang persona nga si John Michael Purto sa nangyaring rambol sa Inarihan River sa Kopkan, Carolina, Naga City kan nakaaging Domingong hapon. Sigun ki Pulis Major Antonio Per, basalo sa indang follow-up investigation, nagluluwas na daiman kabali ang nasabing persona. Nainot na nga na-report na imbelto sa riwal kan grupo ni Miguel Rivera sina John Pula Purto. Si John Michael Purto, young Kipuro, 20 years old. Nakabali niya inudmansang sa kuyan sa report mo dahil siyempre base man duman sa mga testigo. Kaya pag-abot man kang pulis, mayo naman. Ngunyan, kang pagdigdigang si ni John Michael Purto, kang kinaagahan na, di pinapod mi gararay si testigo, si Tanod. Sabi kang Tanod, man talaga kabali. Kaya nagkuyan kami, adindum kami duman sa blatter na halik mo na sa listahan si Kuya John Michael Porto. Sigun man kay John Pula Porto, dahil man subuta sinda nagdulag dinhulita inibahan kay ni ang kaibahan na si Ramila Gasgas sa ospital na nagsapon in malalang tama sa lawas matapos ang insidente. Kadakot ko na kayo bisa ko ngayon si parking attendant duman at ito kaming ba din ginalabitan nga ni Dua Siyambi ako man mismo si Sir sa ito pong duman sa parking attendant siya mismo pa nagaling sa na tinutokan mo akong ba din try niyang putokan ako kaso talaga din nagputok si Bill tapos sa time na ito nahili ko talaga nakatutok sa ba din medyo duman ako nag-ride talaga. Sa ngunyan, plano ka na sabing persona nakasuhan na si Aldrin Dacuro matapos subot kaning tutukan nin badil asin piga purbaran man na badilon kay bahan ang parking attendant sa lugar kan mangyari ng insidente. Iyo po sabi sir, si Tauming kay bahan na si John Michael Porto. Lagi po itong kampag kami si iba po kaning kay bahan niya si itong sa ito kung nakakalaban niya tigpa-identify man sa tuwing mga kapulisan ni Dio kung kadayang po si John Michael iso po ang si sama kung nakatrunggo na nagtuntun na po kadayang si John Michael Purto. Pagkarami ko tanan na nagano kami na duman sa ospital dahil sa kung kabanan ng anaan so, itong Ramil inibanan ko sa ospital kaso dahil ko aram na pinaghanap man ako ng pulis kaya po ako talaga mag-report pa rin. So ang nangyari ay hindi po ako sa pulis para maramong ko ang
kung ano pa sugat ni manulugod na kaya sa mga kapulisan. Sa lado kan Philippine National Police, makakasuhan man girare ang mga embaltong persona na si Miguel Rivera, Aldrin Dacuro, Ramil Gasga, asin na John Paul Porto nin kasong alarms and scandal matapos ang nangyaring rambol. Po itong kuya, itong both parties, kakasuhan po ito ng kuya sa alarm and scandal. Dahil doon sa pangyayari pagrambulan ninda. Tapos ang madepende po yan sa inda, sa duwang grupo, kung sinda may reklamo sa kalisaro, di makarasuhan manggirari sinda. Pero sa manyan po, pigahalak may pa ang desisyon ninda, dahil sabi nga ikang investigador, tawanan ko ngayon kung pagkataon para magurulay, kung makarasuhan ka muna. Basta itong sa parte kang PNP, makaso kami itong sa alarm and scandal. Para sa GNN TV 48 Naga Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta, Jepia Film Festival sa Naga Khalid Foundation naging matrayumpo. Ramo taman ng kumpletong detalles kayo sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Aninag, Reaching the Shadow of Life Through Experiences and Creative Minds ang tema kan Film Fest na pigkondusir kan Junior Philippine Institute of Accountant NCF Chapter. Ipinaliwanag man ni Mylene Cornelio, organizer asin presidente kan JPIA NCF Chapter, ang manungod sa aktibidad na ini. The JPIA Film Festival po, isa po siyang event na kung saan mapapakita po yung mga skills and talents ng mga JPIans pagdating sa scriptwriting, editing, filmmaking, and directing po. And gusto namin to na i-share din sa iba kasi lahat naman ng mga students sa NCF, especially our members, meron silang mga great stories to share and lessons. So gusto namin na through this, ma-motivate namin sila, ma-encourage namin sila, and ma-share namin kung ano yung mga struggles na pinagdadaanan ng isang JPian. Maka-open kami ng opportunity sa mga JPians na ma-share nila yung learnings nila and experiences sa buhay. Hindi lang bilang isang estudyante, bilang isang anak, kaibigan, and isa din na mga mag-aaral. And gusto din namin na ma-motivate yung iba pang mga NCN students. Kasi open siya, hindi lang sa mga JPIA members, pero pati sa mga ibang department and kahit dito outside sa NCF po. Bilang estudyante, ipinaliwanag man ni Kyle Adrian Paroni ang importansya kan mga arog kaning aktibidad. As an NCN student, this kind of a very important to me because nasa-showcase ng mga students ang mga talents nila when it comes to directing, script writing, acting, and solely all about sa paggawa ng mga film. So I was able to learn na dapat despite ng mga challenges na na-encounter natin today, it is okay to rest naman. Basta don't forget to strive harder lang and ask for help. Don't be afraid to ask for help because no man is an island. Into the Shadow, accountancy iyo baga, outspoken, alpas, pusta, tataya ka ba? Asin midnight, ayan ang mga entries sa JPIA Film Festival 2023. Nagpasalamat man si Mylene Cornelio sa gabos na nagtarabang para maging trayumpo ang aktibidad na ini. Sa lahat, of course, sa JPIA community, sobrang proud, nakaka-proud kasi akala ko kasi nung una, imposible siya, pero with the help of our team leader, assistant leader, and the cooperation ng mga members namin, naging possible siya. And of course, sa guide ng dean namin, ng advisor namin, and yung tulong ng mga JP officers, and sa lahat po ng mga head na nag-allow sa amin na ituloy namin yung proseso na nasimulan namin. Kayla Casulia para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.